hvíslaði að mér að hér væri stór tenor í húsinu. Og ég ætla bara að vinsanlegast að beða hann að stíga hér að stopp. Hvar er hann? Skilta að vera kannski þessi eða? Engin annar? Þorir ekki Gísli? Ég skal bara láta að það. Já, Gísli er á hann sko. Ok. Já. Ég kom með lagið með mér. Þetta er svo aðeins starra litri. Já. Á, ég horf bara þér. Nei, ég horf bara þetta mitt. Ég er búin að vennast því. Herru, viltu ekki eitthvað segja frá þessu eða bara? Já, það er náttúrulega svona fyrsta lagi náttúrulega að maður nú svona hasla sér völl á tónlistarsviðinu sem piano og þá auðvitað þurfum lögin að vera við hæfi þannig að og hvað er okkur hjarta næst eins og spölur efni í óperu þannig að við erum bara klár í eitt óperulag og svona hugljúft íslenskt sveitalag úr Skagafirðinum Gunnar Gunnar við erum bara klár. Það er ekki, algjörlega. Hefðu við, já, hefðu ekki mástu. Gjöfum mikli spil. Já, mikli. Nákvæmlega, grunna. Það er píanuleikana, sama sem fram. Já, hún er það að það svo. Það er svo.